Naimbagnal daw iti Domingo mga kabombo at manen iti baro nga parang iti dayto na special feature tayo para iti driving tips. Ita nga long vacation mga kabombo gapo pa lang iti dayto na Holy Week. Ket ado kadagiti kakailian tayo ti agpangpagmanen nga ag long rides lalo kadagiti adda iti grupo na iti motorcycle riders. Kastamat laang dagiti agagaya mga kabombo nga agpangpanggap nga dayto nay agbiyahe kadagiti long distance ket adda dagito nay payla nga kagawaan nga nasken nga awit wenno adda kadagiti riders no kas pangarigan man nga agbiyahe dati adayo wenno dayto nay garud ag long ride da. Gapo pala ang dayto garud nga gundaway atidog iti bakasyon ket nawaya iti daytoy oras iti tumunggal maysa tapno agpasyar mga kabombo. Umuna dita mga kabombo nga nasken nga adda kadagito nay payla ang garud kakailian tayo nga ag long ride wenno agpasyar kadagiti adayo nga probinsya ket kas pangarigan nga adda dagiton na garud untoward incidents. Kas pangarigan madadaulan ka iti lugan, ma-flat iti dayto nay gulong mo, masugat ka wenno maaksidente ka. Ken daduma pay mga kabombo nga dayto nay garud saan nga nasayat nga posible nga mapasamak kabayatan iti panagbiyahe. Umuna dita mga kabombo as pangarigan nga adda iti dagito na garud untoward incidents kas adda kuma iti awit yo nga repair kit. Kadagito nay payla ang motorista tayo adda mo tan dagiti magatang dito nay online nga repair kit para kadagiti aglong long ride wenno para kadagiti lugan. Kas kadagiti tools dagito nay payla ang screwdrivers, dagiti wrenches, dagiti daduma pa nga pangikat iti tornilyo iti dayto nay payla ang motorsiklo wenno lugan yo. Tapno kasta mga kabombo ket saan kayo nga ag problema nga ag repair mga kabombo. So importante nga dadagito na repair kit mga kabombo nga igam wenno awit yo. May kadwa ket no nakalugan kayo, for example naka 4 wheels kayo ket adda kuma iti dayto nay reserbayo nga gulong wenno pilid iti lugan yo tapno just in case nga adayo kayo kadagiti vulcanizing shop ket adda nga dagos iti isalpak yo. Kadagiti met naka motorsiklo na may maetlatan nga dati extra yo nga dayto nay interior tapno kasta ket mabalin kayon nga isalpak dayjay no kas pangarigan met nga adayo kayo kadagiti vulcanizing shop. May katlo mga kabombo nga awit kuma dagiti drivers ket dagito nay air pump wenno dagito nay payla nga pangbomba iti pilid tapno kasta ket tumangken dagito nay gulong iti lugan ken motorsiklo tayo kabayatan iti panagsapol iti vulcanizing shop no awan dagiti extra nga gulong ken repair kit tayo mga kabombo. May kadwa ket kas pangarigan nga nakamotor ka kasapulam iti dayto nay chain cleaner ken chain lubricant gapu payla ang takabayatan iti piti panagbiyahe ket mamagaan wenno maawanan maibusan iti dayto nay payla ang pangpagalis iti kadena ket posible dayta nga trigger iti panag aksidente mga kabombo. So gapuna kasapulan latta nga da iti chain lubricant para kadagiti nakamotorsiklo. May kadwa kasapulan tayo ay wenno may kaupat mga kabombo kasapulan tayo iti dayto nay jack wenno dayto nay garud pang pa-elevate iti lugan tayo lalo no agsukat ka iti gulong kasapulam iti jack tapno kasta ket adda ti mangpangato iti dayto nay gulong ket nalaklak garud nga salpakan iti baro mga kabombo. Ken syempre anyo nga liplipatan dagiti dokumento iti dayto nay lugan yo tapno just in case gaputa dayto nay election adu dagiti checkpoints ket adda dagiti pakita yo kadagiti mangsita kada kayo dita nay payla nga dalan. So maruno mga kabombo nga kasapulan nga adda iti tumunggal maysa nga agbiyahe ket dayto nay first aid kit kes dagitoy band-aids dagitoy antibacterial nga pang nga ikabkabil para kadagiti sugat kadagiti bandage tapno kasta adda nga dagos iti aramatan tayo as pangarigan nga maaksidente tayo magasgasan tayo wenno masugat tayo mga kabombo.
importante iti first aid mga kabombo kadagiti biyahe. Gapu pailaeng tapno adda garo dagiti untoward incidents nga sikakit mabangga, sikakit madisgrasya, haan man nga grabe mga kabombo, adda iti mabalin tayo nga aramaten. Ket sumarunong mga kabombo iti dayta flashlight, agawit kayo kadagiti flashlight siyo, lalo no marabian kayo iti biyahe tapno adda iti pangsilaw yo mga kabombo kadagiti lugar nga pasamakan iti dayto nagaro da for example tumirik iti lugar nyo, at least adda ti flashlight nga usaran yo mga kabombo. May katlo, wenno ati sumarunong mga kabombo nga nasken nga awit iti dagiti tumunggal drivers ket dayto nay extra nga phone wenno power bank mga kabombo. Mo tayo mat nga adda dagiti cellphone nga daduma nalaka nga maloblobat mga kabombo ket napatagmatatan iti cellphone iti kinaada iti cellphone tapno makontak mo dagito nay pailaeng gagayem mo ken adda iti tumulong ken ka ket no lobat ka garod ket as pangarigan nga sika ket naka pasar iti dayto nay pailaeng panakadadael iti lugan wenno motor kadagiti lugar nga adayo iti babalay, at least adda ti pang kontak mo kadakwada ken sanyo liplipatan mga kabombo nga ikan iti load wenno data iti dayto nay pailaeng nga cellphone nyo. Iti kanayonan pa nga dayto nay tools wenno dagiti kagawaan nga nasken nga adda kuma kadagito nay pailaeng riders tayo lalo no sikakit agmotor ket dayto nay kapote kaya so pagapu pailaeng tadala ta dayto easterlies ken intertropical converging zone nga posible nga mangpatao iti na dayto nay panagarbis ken na panagtudo mga kabombo. So importante latta at least adda ti awit tayo nga kapote. Syempre agawit kayo ti extra nga kwarta tapno haan kayo nga mapaspasubo mga kabombo adda iti gastusen yo mga kabombo agawit kayo ti kwarta. Okay? Tapno haan tayo nga agpapakampante nga ibaga tayo ay 500 lang iti magastos ko. Okay? Mas napay may lata nga da iti awit tayo nga dayto nay extra nga kwarta kadagiti panagbiyahe tayo mga kabombo. Ket dagita laeng iti sumagmamano kadagiti tips nga maited tayo kadagito na riders tayo kad drivers tayo kas pangarigan garod nga long ride dagitoy mga kabombo tapno kasta iwas abala ken saan da nga agproblema iti panag long ride da mga kabombo daytoy anyo man nga kasapulan ngem at least nakasagana kayo kadagiti posible nga mapasamak ditan nay garod dalan. Kaya iti pagayam yo mga kabombo, Bombo Jerwin Aquino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo